Hav tsawb liab zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij. Hav tsawb liab ces npog luas no xwb. Tib co nyuam ntsuag tsawb tsis loj tsis me tab tom zoo qhwv ncuav thiab zoo xuas phaj ua si xwb. Raws rau tej ntug kev tsheb no, pog nram no. Txoj kev no ces tsawb li tsawb tsawb li tsawb, ho tsis muaj ces sib zog na, ho muaj ces tuab thiab zoo nkauj tiag tiag li. Pab yog ntej tau pab nram no tsis tos kuv li. Kuv tseem thaij tej roob tej hav tej chaw kho siab tej chaw zoo nkauj no rau nej saib na. Es thov nej pab tiv tas pab saib thiab, thiaj li tsim nyog qhov kuv raug lawv tso pov tseg tsis tos lawm, pab tiv tas na. Tuaj txog rau puag pem hav zoov no na, tej chaw noj chaw haus lawm, toov laj thiab mij pob tsawb xwb. Qab zeb tim no mas du lug xwb, pw tim no ntag lawm. Lawv tej chaw ua si na, lawv tej chaw ua si ces zoo no na. Tuaj txog txog nra zom zaws li no na. Saib lawv tej khoom ua si na. Neeb daim no ntshe yog daim qub puag thaum ub yom. Li no yom, es mus ua liam xej xwb. Teb chaws no ces lawv yeej txua ib co lwj lwj no cia tej no na. Pem tej no lawv yeej tso rau ub rau no no na. Txoj kev txoj cai yeej mus li no na. Tej chaw nyob ces tej zoo no na. Tuaj txog qhov no ces peb npaj yuav noj tshais tam sim no na. Noj tshais tso yuav mus txuas ntxiv saib yuav mus rau qhov twg ntxiv. Pem no yog hauv dej hauv roob hauv hav na, pob zeb pob tsuas pob pem ub li lawm. Qhov no yog rov qab los mus rau yav qab deg na no. Lawv pw tim lub tsev tim tsob qab ntoo loj tim no. Txoj kev mus no mus na. Qe hav no puag hauv.